Opposition mane opposition. Sorkar jodi mone khai khe opposition bench no swngwi no khlaina khe borok khlai mano, kintu gonotontroni raida abo ya. Gonotontroni raida o floor o ma tubunai, house o tubuwi discussion wngnai, discussion o birodhi pokho bini motamot janok mannai, motamot ni uporo bitti khlai ekta siddhanto. Kintu a siddhanto chini motamot naharwi ma khainai abo kuno kok kwrwi. Tobe tini media tongo, officers gallery tongo, public ni gallery tongo, jonogon ebong media sakhi wngwi thango je birodhi dolno bahai khe obogga khlaijak khe. As a birodhi dolo neta ano chongkha, ang Maharaj no belai hambai yapharo, karon he is the party chief. Party chief no thik khlai rio je chini leader of the opposition sabo wngnai. And I thank Bubagra. So much of thanks for him because he trusted in me that I can take up the job of leader of opposition. I will try my level best to deliver the responsibilities and duties given to me. Ang chesta khlainai borok bagwi kok sanani. Tobe eka birodhi dolo netani pokkhe abo kokhonoi sombhob ya je jonosartho songkranto bishoy oro assembly o alochona khainani. Somosto birodhi dolni MLA rok, chini Tipra Mothani borom gwnang MLA rok pal miliwi jotono jani jani elakani proshno borokni bagwi kok ma swngnai, jekhane sorok chaya, twi nwngnani lama kwrwi, admission maya, school hamya, kwbangma chini issues tongo, a issues rokno chwng ma tisanai. Even house o agami din chwng je phataro dol khlai, movement khlai tongmani, a Greater Tipraland ni issue rokno bo Bidhan Sabha ni bisingo tubujaknai. Karon chini bodol achaimani swayatto shason eba alada chini bagwi tangnok, administration, separate statehood ni lamao se chini movement hai se. O movement ni kokrok tini chwng Bidhan Sabha ni phatar simi se sai tongo, Bidhan Sabha ni bisingo tabukbo Greater Tipraland ni kok happhaiya. Jonogon oneke proshno khaimano tangwi tini prothom din tubuya. Kintu je kuno manwi Bidhan Sabha o tunani bini raida tongo. Ek nombor raida wngkha proshno swngnani bisingtwi. Aro proshno ni form tongo. A form fill up khlai nwng agam ma rohornai 14 din age. Calling attention tongo. Jemon tini Kokborok no twi Roman script bai thangnai 18 tarik Tripura Madhya Shikha Parishad ni porikha o Roman script bai Devanagari bai swi manglak, sudu Bangla bai ma swinai, a bisoi tini kintu utthapan wngkha. Mananiya Mukhyamantri Doctor Manik Saha no chwng tini proshno rwkha, calling attention tubukha. MLA Animesh Debbarma ni pokkhe ekta calling attention tini tubujakkha. Mananiya Mukhyamantri 28 tarikh o aboni jawab rinani bagwi bo gosekha. Ebong tini house o o bishoyno utthapan khaiphuru o kokbo sajakkha je Kokborokno Bangla bai swi mayarok borok Roman script bai swina muchung phano venue supervisor eba invigilator rokni wrong message ni bagwi borok tini porikha fail wng thanai. Borokni bagwi tawaisa porikha khainani, porikha ri mannani eba je jagani muchungmao swi mannani o raidano sorkari babe ghosona wngnani tini dabi tisajak khe. Chwng nainai, khwnanai, mananiya Mukhyamantri 28 tarik March o Kokborok script no twiwi Roman bai de, na Bangla bai de, na Devanagari bai de, na joto bai de swiman, a bishoyno chwng clear ma khe. Tobe chwng chini pokkhe sakha, Tripura University ebong college rogo Devanagari bai swibo abo wngo, Bangla bai swibo wngo, Roman script bai bo swi wngo, even wansarok borok porjonto Roman script bai Kokborokno swi tini Kokborokni master degree rok naharwi tongma chwng nugo. Mo sabo o ghotona jorito todonto khaidi, tini house o norok nukkhna kok sajak. Todonto wngkhai nischoi dusi je master ba invigilator tongnairok bongni sakao action phainai. Mo kokrok Chwng swngnani bagwino birodhi o tini achukjak. Chini jotto members, all 13 members, along with other party ni jara birodhi bench ni, unitedly no chwng sorkar no jonogonni bagwi kok swngwi, jonogonni samung tangnani chwng badhyo khainai. Omono chini role wngnai, hambai. Acha sir, kaisa tini TSF rok abono twi khe nok kok. Tini abono tisajak lai. Calling attention o tini abono tisajak kha. Ebong calling attention jebabe tisajak kha, oro tongo. Abo likhito babe no tini tisakha, ebong speaker jokhon manoniyo mukhyamantri swngkha bo tarikh o jawab rwnai, bo sakha, "এ সংক্রান্ত ব্যাপারে আমি 28 তারিখ জবাব দেব।" Bo 28 tarikh jawab rwnai. Sir, tamni bagwi le norok tini puilan salo o assembly ni kokchap nokni nongkhorlai phailaikha? Ang khajingbo sakha je chini achuknani je bebostha, duijon achukma jaga tinjon ma achugo, tinjon achukma jaga charjon ma achugo. Chwng ekta boro dol, birodhi, 13 jon MLA jidi phaikha. Tangwi eto birat ekta assembly house khula tongmani pore bo chwngno kaham achuknani jaga riya. O protibad ma khainai. Chini chikon chikon manthaino bo chwng gurutto ma rwnai. Ebong tini speaker, pro tem speaker sakha je আপনারা যেভাবে দাবি করেছেন, এটা mo house ni tabukni je odhibeshon choli tongmani pore, jehetu abo 15 theke 20 din somoi nangnai, Bosch company ni borok phai khlai painai, phatar hani phai borok khlaio. A borok rokno samung tangriwi next odhibeshon theke chwng Tipra Motha jebabe naimani ahaino khlaijaknai hinwi tini kok bo rwkha. Chwng nainai tabuk hai. Chini protibad chwng khaikha, manthai sannani bagwi chwng kirinani kok ya, lachinani kok ya, chini manthaino chwng ma sannai.